Hello everyone, jatana lamso ani kotal vlogo tin ang onek din ni nokbai aro ha malai ni phai ha tamani hanba tabok to wate season ani bagai wate rok phai kan rok rei oi nokbai malai madia aro ha kwbangma borok watui bai nobar bai phai thoi bo thoi ha nogrok bo borok rok bo thoi ha raijani ba yang nai ang tama sai tongkhana ni di yang lai exam cancel loi borbak awa romo thai to exam mara yang lai birat na awa ang tong thong jang mane exam cancel lo ha nai yang nai de kwbangma nogrok tui lumjak sini tiabo tui lai lumjak to phabo ha kok phai kalaioi 7 jona borok thujak so nokbo nui manhana YouTube eba Facebook thumro khaba khana hana ang birat wana masing jaklai kiri jaha an bo thuinai ha ani data khalaiyo ani data tang khalaiyo bok thui mane tamo khlai mai jane jwaloi yang nai di megi bai tok tui songjak yang alu chuka sapai songjak yang hla alu botta khlai jak so tamo khlai mai rok lai jeng 3 jona mai jai tongo mai jai blai nokbai aro malai nai so tamo khlai mai saplai aro nai nong no phun ha watui ni phai watui barai ha phai kwbangma desh rajyo jora barai ongkha nai di birat jeha je dukhu nangjak ang emon je baka tongthokya yang jini palani borok se akhai data tang 7 jona thuiyo halai komni dei 2 poribar ni borok halai soro ni lai bakhai yokja jotoni bo bakhai yoknai arai khlai thuiyo hinai khana halai ang lai baka tongsikya hor ha thui muktrai thaiya yang thangai nai ni bo naimiya rasta bo bon ongjak gari bo choliya train bo choliya tamo khai tongnai tui sakharani wa ongjak arai jani ba ang wana ha ang aro ani dol rok ba ani mane YouTube ni views rok bai malai magla ha hanai bakha so ha ang bo nijer kiri ari khlai wancho haple na jeman je wanchok jaha yang jini bara bo tui lumni sanjak halai ba phurungai se phinda ha nai mane nai di phinda ha tui komete jak tui kom haple lai aro watui no bo ang aro khulum ha watui no bot bidiya aro jader ang watui phaithok hindiya khle watui ta phaisok se hinchiyo ani live derone first time tabok se ang arai khlaioi watui phaioi tui lumoi hapong kok phai borok thui mani nubo ani tabok ang jemon tak 19-20 chole ha ani boyos halai ang tabok se arai khlai ani live der arai khlai nuo so tabok birat kiri jakphle ang aro watui ta phaithok hinthi so tabok khlai ang tui kuluk khlaioi oko khlaioi green phlui tongo nai tongni nok puilan sini paithak jora ani video no tabok khlai ang green phlui oko khlai phina aro koroi to ha tongoi tongthokya ongoi tama khlai thai ba watui ni din ba thui na tongsini aro tama khlai thai yang thui tongjak aro keha ang khlai maktrai thangja bakha bo tongthokja halai ba phina video khlai to ha yang tumang tui nobar bo sit karan bo kwrui tang bo kwrui horo belai karan se kwrui yang awo khata rok bai bachai next day good morning jotona yang karan bo kwrui tang bo kwrui chini side la karan kwrui chini tol rong side la karan tongo karan chas roi phaioi tabok khlai romo thai tongo yang nai di mondir ba masango mondir no masangjai ang video ang no daily update tongya phabo ana sabor khlai tongde so hambai jatana।